Ka·sara A·chik jat sakantina indake ia salo chinga ku·rangko on·atna sikenga. Da·alo ia angni jakrao donggipa FKJGP-ni President da·sio pilak chingni chanchirimanirangko talatanga. Indiba chingni gita, ba angni gita, anga AD President ong·e, na·simang A·chik jat sakantiko indake mol·molatna gita sika. Da·alo an·ching pilakan kna, knajanoba an·ching pilakan kna man·aha, nikjanoba an·ching pilakan nikman·jok. Iani bidingo an·ching A·chik sakanti hai chanchina ine anga ku·rangko on·atna sikenga. An·ching pilakan ma·sia border area-o donggipa, da·o je government, MDA government-ni, jekon agane Conrad K Sangmani dilenggipa government, jekon A·chik jatrangni dongenggipa biaprangko Assamchina waratenggipani bidingo, ba angni Assamchina palatenggipa biaprangni bidingo ia obostara ong·enga. Unigimin ia an·chingni A·chikrangni Assamchina re·angenggipa a·songrangko manikpilna gita hai A·chik jat sakanti ong·katna mani mol·molatna sika. Chinga da·al KSU office-o chinga Garo Hills FKJGP Zone, AYWO, FA, aro an·chingni Shillong-ni KSU, FKJGP, Central Executive Body, RBYF, HNYF, uarang dolrang baksa chinga chanchirimaniko dakaha. Da·alo chinga niamon dake A·chik jatrangko chingni gita chinga mol·molatenga, skanggipa chinga A·chik a·songo re·ange da·o chinga jingjengatanina ba ja·ku de·anina chinga da·alo A·chik jatna chinga koborko on·gen, ua chingni dakgrikani somoio, chingni na·simangko mol·molatani somoio, hai A·chik jat, iaba angni a·kinganchim, iaba angni jatranganchim, iaba angni ma·drang marianchim ine an·chingni A·chik jatna, A·chik a·songna, an·chingni jatni biaprangna, hai an·ching A·chik a·kingrangna, an·chingba dakgriknama ine angade mol·molatna sika. Aro ua chingni re·ongkatani somoio, chingni na·simangko mol·molatani somoio, hai A·chik jat sakanti, salsa mangmangko, angaba A·chik jatna on·gen, anga mamung dakeba A·chik jat, ia A·chikrangni donggipa a·kingrangko Assamchina on·atjawa, angaba ina on·gilna sika, angaba ina dakgrikgen ine, A·chik sakanti, iana jak on·pagenma, ba iana on·pabo, ine angade mol·molatna sikpaenga. Unigimin nangarangko an·chingna aganangaha, aro ku·mongatani on·paenga. Angni ka·sara A·chik sakanti, chingni da·alo dingtang dake ja·ku de·aniko, jetal chinga songbadrango, social media chinga parakatgen, uno hai A·chik sakanti, ku·rangko on·pabo, ba jak on·pabo ine mol·molapaenga. Unigimin, an·chingni Meghalaya a·songni Chief Minister Conrad K Sangmanaba indake ku·rangko on·atpaenga. Ka·sapae chingni skigipa Conrad K Sangma, na·a anga A·chik, anga A·chik jatna ka·saa, anga A·chik jatna kam ka·enga, A·chikna dakgrikgen, A·chikna chelchakgen ine na·a da·alo chanchienga ong·ode, aro na·a indake chanchie Meghalaya a·songko dilenga ong·ode, ka·sapae ia nang·ni MoU sign ka·gipako ka·sapae ra·galpilbo, iani gimin chanchitaibo ine nang·naba ku·rangko on·atpaenga. Na·a indake dake chanchija ong·ode, ba nang·ni chanchian angade iani bidingo nipiltaijawa, angade ra·galtaijawa ine chanchia ong·ode, na·a ma·sibo A·chik a·songde skangonin a·ani bidingon silchi dare ra·e dakgrikane. Skangonin a·ani bidingon an·chingni ia an·chingni an·chi pari nike dakgrikani soka. Maini bidingo an·chingni a·a chiani bidingo ong·a. Da·aloba ia indakgipa salsongrangko nikna sikja ong·ode, ka·sapae chingni dilgipa ia nang·ni sign ka·giminko ka·sapae ra·galpilbo ine chinga jinmani palo, chinga A·chik jatni palo, NGO-ni palo chinga nang·ko mol·molatenga. Pilak nang·ko mol·molate, A·chik jat sakantiko, ia chingni mikkangchi dakgrikanio, ja·ku de·anio, na·simangba jak on·pabo, na·simangba jak tom·pabo, na·simangba iani bidingo chanchipabo ine, A·chik sakantiko mol·mole, angni aganako matchotna sika, pilakkon mitela. Ka·sara angni A·chik ma·gipa paparang, pilak angni ripengrang. Da·alo chinga adita Garo Hills-ni NGO-rang beben, ADE, AYWO, FAF, aro FKJGP Garo Hills Zone, da·alo ia 17 tarik, May jani, 2022 bilsio, da·alo chinga Shillong-ona dobaha. Chingni Shillong-ona dobani miksongani, da·alo ia chinga an·chingni Meghalaya a·doko adita su·suengjim ong·enga, jean border issue-ni bidingo, border boundary dispute, Assam baksa ong·pani bidingo, da·alo MoU-rangko sign ka·eming, adita A·chikrangni songrangko Assamona on·atna am·gipani bidingo chinga da·alo Khasi Hills-ni NGO-rang baksa, jekai KSU, FKJGP CEC, RBYF aro HNYF-rang baksa chinga da·alo ku·monganiko dakaha. Da·alo ia ku·monganiko chinga KSU-ni office-o dakaha. Salni 2 bajirangni bakoni chinga a·bachengaha. Chinga 4 bajirangona uno ku·monganiko dakaha. Dakemung ku·monganio chinga maimairangko golpobaachim, uarangko chinga on·titi A·chik sakantina on·titi talatna sikenga, aro mikkangchi mairangko dakangna nanggen, uarangko on·titi talatna sikenga. Beben skanggipa chinga ku·monganiko chinga uina man·aha. Chingna ia Khasi Hills-o donggipa NGO-rang aganataha. Ia border dispute-ko jensalo MoU-ko sign ka·na skang, iani bidingo detail report-ko tarina non, uamang Regional Committee on Border Dispute inggipako uamang Regional Committee-ko songemang an·tangtangni manderangko uamang uno chairman aro member dakerang ua border regional committee-o songemang uamang report-rangko ra·dilaha. Ua report-rangko ra·dilani ja·mano ia regional committee-rang uamangni report-rangko submit ka·aha inemung a·dok sorkari, MDA sorkari, dingtang dingtang NGO-rangko, mongsongbate Khasi NGO-rangko song·aiaha, chingkode koborba on·ja, Khasi NGO-rangko okamemung, CM-ni secretariat-o uamangko meeting-o okamemung, CM-ko uamang sing·doaniko dakaha, an·chingni Bharat CM ong·enga jean Conrad K Sangma, uko sing·doaniko dakaha. Ia report-rangara mai dakgipa report-ko on·aha, chingnaba mesokpabo uno. Uamangni aganani gitade, mamung dakgipa report-koba an·chingni a·dok sorkari ia Khasi NGO-rangna mamungko mesokjaha. Ong·ja, ia report-rangkode suksuksa daksuknasa nanggen. Ikode agane roani ong·ja, jinmana parakani ong·ja ingipa kattako aganemung, uamangna report-rangko mesokjaha ine uamang chingna talataha. Uniko NGO-rangnasan ong·ja maina, a·a nokgiparang land owner ine agangen, da·alo nang·ni angni nokko sorkari re·baeming, ha nang·ni nokde Assamchi ong·na kra, ha nang·ni nokde Meghalaya ong·na kra ine agangenchim ong·ode, ukora a·chera mikchipbare ra·chakna man·genma? Ire nambajaengjok, da·alo oe benbebe, ia Khasi Hills-ni ning·o dongenggipa a·kingrang donga, A·chik a·king. Uarangko da·alo Assamchina pakbate galatako, an·chingni dongrikna man·naba donga. Indimangba ka·sapae angni nokma, mama adarang, uamangni cha depanterang, ka·sapae iko ma·sinbo. Da·alosa uamangko ia malangkon donggiparangko Assamona pakbate galatenga, tingbate galatenga. Indiba hele knalode, da·aloba A·chik a·song bang·pet, jen sima ariosa a·kingrang dongjokachim. Uarengko nigenchim ong·ode, nikna man·gen, sima ariosa bang·a a·kingan donga. Knalode na·songni a·kingkoba, knalode na·songni a·matekoba, gipin songchina, gipin a·dokchina on·e galna jotton ka·naba donga. Uni gimin, raksona nangenjok. A·chik sakantin raksona nangenjok. A·chik jatrang, na·simangko sakantikon, A·chik mande sakantikon anga mol·molna sikenga. Hai, da·alo an·chingni jong ada no abirangko, an·chingni ma·aparangko, jerangan border area-o dongengachim, uamangko nike kal·steke, a·dok sorkarini kal·steke roako, an·ching jrip nie dongjanaha, an·chingba maikoba maikoba dakmesoke mesokatnaha. Da·alo richem na·simangkode ku·mongnasan sikchengenga. Daksukako an·chingara nie donggenma? Cha·ue a·a pale cha·akode an·chingara nie donggenma? Nie dongnade man·chongmotjaengjokchim, namade ong·chongmotjaengachim. Maina da·alo gipinko ottachar ka·mitingo, an·ching nie donggenchim ong·ode, changsade an·chingnaba apsan sokbagen, uno gipinrangba nie dongskagen. Uni gimin an·ching gimikan nie dongnade ga·akjaengachim. Angade sakantikon mol·molna sikenga, A·chik sakantikon, hai A·chikni chanchigenchim ong·ode, maiba maiba dakani chinrangchi an·chingde jegalniko mesokna nanggenokon. Aro chinga na·simangko aganatna sikenga, chinga chingni ka·rimskarang dingtang dingtang biaprango donga. Chinga iano da·o NGO ge·bri donga, Garo Hills-ni NGO-rang. Chinga dingtang dingtang biaprangona chingni ka·rimskarang jerangon donga, uarangko chinga aganatgen. Maiba maiba dakgipa cholrangchi ia da·alo sorkarini a·ako Assamona pakbate galatgipako an·ching changpengna gita maiba maiba dakmesokanirangko dake mesokna, jilman dake mesokna an·ching dingtang dingtang biapo uno na·song bak ra·pabo, na·songko pangnan kosto chakbo ine mama chinga mol·moljaenga. Indiba salsa salgnide jokatpaeming na·songba bak ra·pabo, jegalniko mesokpilbo, A·chikrangko nike kal·sekna man·ja ingipa mangmangkode an·ching message-ko on·na nangenga ia sorkarina, chingko nike kal·sekna man·ja. Chingni jong ada no abirang jerangan border-o dongengachim, uamangkoba nike kal·sekna man·ja ingipa mangmangkode an·ching gimikan mesokna ga·akenga. Uni gimin, A·chik a·song tangbangchina, A·chik jat tangbangchina. CEM-ni post-oniko ra·galna gita man·aha. Uni gimin ia Memorandum of Understanding-koba an·ching A·chik jat gimik ku·mongemingna A·chik jat gimik ia malangkona maikuli jolrango donggipa manderangna an·ching A·chik jat gimik ong·emingna iarangba an·chingni jongada noabirangan, iarangba an·chingni ma·gipa pagiparangan ine chanchie an·ching jatsan ong·emingna, ku·cholsan, ku·rang apsan ong·emingna, ku·sik agangenchim ong·ode government-ko an·ching ia MoU-ko ra·galapilnaba man·aigen. Uni gimin ku·mongna, ku·mongjaode an·ching amjawa. Uni gimin je an·chingni ku·mongna mikkangchi chinga NGO-ni gita, chinga civil society group-ni gita, je je mikkangchi ja·ku ga·anirangko chinga dakanggen, ua dakanganirangoba na·simangba ching baksa ong·e bakko ra·pachina ine anga A·chik jat sakantikon mol·molatna gita kusi ong·a. Bon·kame indakeba chinga janapatna gita kusi ong·a. Ia malangkona jolo, ia an·chingni Ri Bhoi district-o donggipa A·chikrangni area-kosa bang·bate man·angenga. Uni gimin an·ching A·chik jatrangsa ia issue-ni bidingode aganchengna, an·chingsa iani giminde chrikchengna. Uni gimin an·ching iako chrikemingna, iako an·ching jen somoi an·ching dingtang dingtang dakgrikanirangko dakanggen, ua dakgrikanganio an·chingna an·chingni Khasi, Jaintia ripengskarang, da·alo chinga grongemingna uamangni chanchianirangkoba uiaha, uamangba an·chingna support su·gimikko dakchakaniko an·chingna ia issue-ni bidingo an·chingna dakgrikaniko bisongba dakgrikpagen ine mingna an·chingna ku·mongataniko on·ataha. Uni gimin an·ching A·chik jat sakanti ku·monge ia issue-ni bidingo ku·rang on·najok, ku·rang on·jaode, da·alode, haida ia border jolo donggipa, malangkona jolo donggipa manderangni a·akosa on·atenga. Haida knalode, an·chingni Garo Hills-ni a·akoba, an·chingni A·chikrangni donggipakoba on·atgen. Uni gimin da·alon an·ching ku·rang on·aha, jedakode mikkangchinaba an·ching simsaksona man·gen. Uni gimin ku·mongna, ku·mongemingna an·ching dingtang dingtang mikkangchi kam ka·gnirango apsan ku·monge ia border issue-ni bidingo apsan ku·monge A·chik jat ong·emingna an·ching malangkonao donggipa manderangna, Ri Bhoi district-o donggipa A·chik jatrangna an·ching dakchakna ine mingna anga A·chik jat sakantikon mol·mole ia angni kan·dikbegipa agananiko na·simang baksa ku·mongpae anga matchorata, pilakkon mitela. Christian state donga, Nagaland Christian state donga, Meghalaya donga, Mizoram donga. Ia gimikkon ia Assam government-sa kal·akna am·baengjok, na·song mijarang mai incident-ko nika. Nagaland-o. Maina an·chingkode discriminate ka·na gita dakenga. Iara maini through ong·enga? Himanta Biswas. Bisongde Hindu jatrangsa. Bisongni through kal·bana am·a gita niksoenga angni nikaode. Uni gimin an·chingde Christian jatrangde bilongen simsaksonaba nangenga. Ian anga na·simangna agante, na·songba name chanchinibo. Ian an·chingna awareness program gita ong·e chanchisonaba nangenga. Maidake Christian-rang Assamara nanggrikbatenga, Christian state. Iarang an·chingna niksamsoe kam ka·sonaba nangenga. Uni gimin angade da·alo na·simang sakantiko mol·mole ia angni agananiko iano dontongna ska. Sakantikon mitela.